Nyob zoo na, hmo no peb mus tsom qav thiab tua tau ob tug qaib lawm. Qaib no na, ob tug qaib, tus poj tus laus. Qav no na. Muab kib peb cawv ntawd, lauj kaub kub kawg ntawd na. Qav no na. Ntau kawg, kib kiag tag nrho. Npaj saib zaum no peb mus ua qaib, thaij qaib no, qaib qus tsis muaj ib kiag. Tab tom phais qaib no, tab tom phais qaib no ntag. Peb nyob qhov mus yos los na, mus tua tes roob los. Peb mus tua los lawm, peb tho neev tua lawm. Mam thaij peb rab neev rau nej xauj. No kuv mus thaij peb rab neev rau peb xauj, neev muaj zog tshaj plaws. Rab neev nyob no na, khi huv si na, muaj zog kawg na. Tiam sis peb tua tias qaib poob qaib ntxuaj ntxuaj ces xub lov tag na, kuv tsis thaij tus xub rau peb saib. Rab neev nyob no na. Qaib qus, thaij kiag ze ze tsis muaj ib kiag qaib qus. Tus no tus lau los tus poj ne yom? Tus lau, tus lau qaib qus, nyiam tus lau xwb. Tsis tau muaj ko taw na. No na, tsis tau muaj ko taw na. Hmo no peb yuav haus cawv lom zem heev, nrog peb haus cawv no nqaij haus cawv. Tab tom ceev ceev qaib no na. Qaib no na, tab tom phais na. Tab tom phais qaib ntawd. Tab tom phais qaib ntawd. Qaib qus mas tab tawv. Tau muaj noob qes. Phais kiag ntawd. Tau muaj noob qes li na. Nyuam qaib xwb tau muaj noob qes. Tus quav kawg os, tus raug tus muab quav lwj tag. Tau ntawd na, npaj saib no qav, nqaij qaib qus no na. Kua ntshiab si, txhais txhais nqaij nyob qab pag los pom tas. Nyuj xyaw ntsuag na. No cov nyuj muaj xyaw ntsuag no na, tab sis ntsuag ntau zog tsis pom na. Ho no kua tsuag na, ntxim qab kawg los nrog peb noj mov lawm.